Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang pertama sekali ambo sampaikan kepada Pak Wali Nagari Tobok Gadang Timur, nan lah maundang ambo kamari untuk berseminar adat namonyo. Dalam hal itu, kalau persoalan minat masyarakat, animo masyarakat nan mandanga tadi, alhamdulillah, sangaik tinggi bana. Mungkin iko ko adalah program Pak Wali awak ka muko, baa mangambangkan iko baliak, tidak hanyo untuak niniak mamak, mungkin ado sajo Karang Taruna, atau dikambangkan manjadi remaja masjid, atau majelis taklim, atau kapalo mudo jo wali-wali korong, dan itu sangat paralu untuk dikambangkan. Kalau salah satu kito menyikapi warisan adaik, ako, nagari adaik atau desa adaik, iko paralu kito sikapi basamo-samo, jo mambangkikkan roh-roh Minangkabau itu baliak ka dalam pamahaman diri kito sandiri masing-masing sabagai individu masyarakat Minangkabau, yang notabene adalah duo kalimah sah adat. Kemudian disimpulkan sebagai adaik nan basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Walau kabek dapek dibukak, nan luhua ndak buliah goyah. Itu saja barangkali pasan ambo sore hari kini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Wali Nagari Tobok Gadang Timur yang sedang melaksanakan acara masalah adat sandi sarak, sarak sandi Kitabullah yang berjudul Malantai Sabalun Lapuak. Jadi untuk itu, kami dari pengurus kerapatan adat, niniak mamak, alim ulama Nagari Tobok Gadang, kalau dapek ditingkatkan acara ko diadokan satiok tahun. Sabab generasi kito banyak yang awam masalah itu. Jadi untuk itu, kepada Wali Nagari Tobok Gadang Timur, Wali Nagari Tobok Gadang Barat, Tobok Gadang, Tobok Gadang Selatan, umumnyo Sintuak Tobok Gadang, mohon dianggarkan untuk acara tersebut. Sebab alasannyo adalah supayo masyarakat kito kini banyak yang kurang paham tentang adat istiadat salingka nagari ko. Terima kasih atas perhatiannyo. Baakhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari pihak Kecamatan Sintuak Tobok Gadang, pertama-tama mengucapkan terima kasih kepada Wali Nagari Tobok Gadang Timur yang telah melaksanakan seminar adat ini, mengingat pentingnya adat istiadat ke depan bagi generasi muda, sehingga budaya Minangkabau dapat dilestarikan baik oleh kaum yang sudah hampir lanjut usia dan tentunya dilanjutkan oleh para generasi muda. Mudah-mudahan kegiatan seperti ini dilanjutkan oleh para wali nagari yang ada di Kecamatan Sintuak Tobok Gadang ini, sehingga keberlanjutan budaya Minangkabau bisa dilaksanakan, bisa dijalankan sebaik-baiknya. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan mengenai kegiatan ini. Terima kasih. Kepada niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai parik di paga. Kami mohon dukungan mental dan spiritual, karena ini baru perdana dan langkah pertama. Dengan harapan kami, kritik dan saran kami terbuka, alunlah ketek bolong gadang, gadang ka manjadi buluah. Untuk firman bagi kami, untuk membela dusun nagari dan Republik Indonesia. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua unsur masyarakat yang telah mendukung kegiatan seminar adat ini, mulai dari niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, sarato bundo kanduang, maupun semua unsur dan lembaga yang ada di nagari. Dan mudah-mudahan dengan adanya seminar ini, kita bisa menerapkan apa yang disampaikan oleh narasumber dan pemateri yang sesuai dengan kebiasaan-kebiasaan adat yang berjalan di nagari kita, yang dikenal dengan adat salingka nagari. Mungkin banyak maaf, mungkin masih ada kekurangan dari kegiatan ini. Mudah-mudahan tahun depan kita bisa laksanakan perubahan dan bisa berjalan lebih sukses lagi dari yang hari ini. Mungkin hanya itu dulu yang bisa kami sampaikan. Banyak maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pembuktian, kita minta kepada Wali Korong Toboh Tangah Padang untuk merasakan silek Sinlamba kita. Siap-siap ya, Pak. Jan kana anak bini lo. Dahulu ciek, kini lah ampek nagarinyo. Di Toboh Gadang Timua, talatak di korong nan di tangah, dulu ciek, kini ampek nagarinyo. Rundiang kok ado nan basaua, ka Tuhan tangan tatadah, sambah jo simpuah dari ambo. Malantai sabalun lapuak, maminteh sabalun anyuik. Jaweklah salam sambia duduak, kok salah rundiang dek manyabuik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago lah nyato batampuak adat. Dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo di nan tarang, lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adat, patitih cupak jo gantang, cewang jo rupo bamungkasuik, malantiang maadang tampuak, tantu ka buah alamatnyo. Tapi samantang pun baitu, aluran badan diri ambo, jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku, dek kito baru basuo, kok basuo iko lah baru. Sabab di hadapan pucuak bulek di kacamatan ado Pak Camat yang mawakili, di badan pucuak bulek di nagari ado inyiak wali nagari awak, ampek nagari. Di hadapan pucuak bulek di bidang adaik ado ketua KAN jo parangkatnyo, ado ketua Bamus, Bundo Kanduang, PKK, Kapalo Mudo, Wali Korong, hadirin basamo. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Puji jo syukur pado Tuhan, salawaik jo salam untuak Nabi, barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo siang kini. Awa mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, ikutan kito ambo Allah. Barangkali kito lansuang ka nan disangajo, sabab ambo tadi didatangi oleh salah saurang staf wali nagari, awak lanjut, Mak, kito lanjut. Asa lai bisa, Mak turun 4.30 untuak salat asar. Tu janji tadi. Sabab pituah nan saketek ko di ambo balain. A balainnyo? Naraka uel yang bagi orang yang malalaikan salat. Kok salat bana ambo kini talalai dek banyak tamu di lua, ndak batal sambayang ambo nan sabananyo. Jadi, katiko ambo di Bosnia, ndak ado nan bamerek di muko masjid tu doh, di mihrab tu ndak ado, kecuali alif lam ha, mim ha, mim dal tanpa baris. Kok bantuak iko, kecek ambo? Ayat awak samo jo mak katiknyo, kecek imam besar di musajik Bosnia. Apo ayatnyo? Neraka bagi orang yang malalaikan salat. Bari maaf ambo, ambo juo pangurus Lembaga Budaya Muhammadiyah. Bagi dunsanak mak katik di Muhammadiyah, khusus untuak Sumatera Barat, dinyo malalai sambayang tu tapaik wakatu. Tapi calon gubernur, calon bupati, calon DPRD itu bajubel di muko. Kalau tacaliak itu sadang sambayang, pasti naraka uel bagi tantangannyo bagi diri awak. Apolai kalau tigo-tigo anam asar beko mah. Tabaco tu. Makonyo di saluruh masjid di Bosnia itu ndak ado nan merek di balakang. Kalau awak pakai judulnyo, malantai sabalun lapuak, maminteh sabalun anyuik. Itu komentar ambo partamo. Tadi ambo ikuik solat Zohor di masajik, apa? Berkah. Itu juo paralu ambo ingekkan, tolong ado tuanku di siko, tolong kana-kanaan ka makmum awak. Dicacek dek mahasiswa ambo di Bosnia. Orang Indonesia hari ini, jangankan patuh terhadap pemimpin, jangankan patuh terhadap imam, dia tidak lagi patuh terhadap dirinya. Itu komentar urang 2 tahun nyo di Indonesia. Apo alasan, kecek ambo? Nyo niaikkan ka Tuhan jo usalli bahaso kampuang mak katik. Sangaja aku salat Isya ampat rakaat makmuman karano Allah. Nyo maniaik sambayang itu, nyo bacoan sahadat, nyo bacoan niaik, nyo mangikut imam karano Allah. Yang dilakukan para jemaah hari ini itu samo jo imam. Salasai imam mambaco ayat, rukuak, Allah, kecek imam, baru nyo lah tampiak lo kami di balakang tadi. Ambo taruih talambek tampiak. Sabab ambo bergerak dalam ajaran sambayang nan ambo dapek, baiak dari Sungai Sariak, baiak dari Labai Luik, karano ambo mangaji lo ka Sungai Sariak, itu mangikut imam. Kalau mangikut imam tu dibarlah barangkek lai, jan samo kancang lo jo imam tu. Panek-panek juo sambayang itu, kecek tuanku. Ko ado kamanakan ambo di siko, tolong dikana-kanan. Bergerak itu mengikut imam. Kini nan ado samo jo imam. Ah, nyo imam baru nyo lah tampiak lah. Malah alun mampakameh serong imam di muko, hanyo lah nyo pakameh lo serongnyo. Alun ado bar-barnyo lai. Jadi sabaiknyo, kalau lai kasato jo salat, supayo jan jadi masin giliang ka musajik, bergeraklah mangikuik imam. Itu komentar ambo partamo. Dek ambo rasoan, Mak Tuah, ambo rasoan di musajik tadi. Capek turunnyo, ah, nyo imam lai tampiak lah bitu. Ai ko lah bagawa, kecek. Iko bahagian dari salah satu nan ka ambo sabuik beko tadi. Kemudian, nan paliang parah, bari maaf ambo ketuakan, niniak mamak, bari maaf, baribu-ribu maaf. Nan paliang parah itu Sumatera Barat ari kini, ambo ndak manyabuik Piaman doh. Nan paliang parah itu Sumatera Barat ari ini adolah tantang palaminan. Alah kami bahas tahun 82, tentang pakaian anak tari, lah kami bahas tahun 82. Ketika itu, palaminan lah dipakai di Gedung Kaharudin Datuak Rangkai Basa. Dipakai Hotel Padang, Hotel Muaro. Di rumah ndak ado palaminan lai. Rusuah niniak mamak se-Sumatera Barat, wakatu tu iduik Pak Burak. Salah satu urangnyo Pak Burak, nan dari Pariaman. Baa kok rusuah niniak mamak, baa kok rusuah kapalo mudo, kama marapulai diantaan. Antah kok ndak bajapuik marapulai lai. Kama marapulai dijapuik. Samantaro palaminan itu pakaian rumah, sasuai jo pituahnyo. Takalo lapiak ka dikambang, mulo carano balatakan. Mupakaik niniak jo mamak sarato ayah jo bundo, tandonyo alek ka dikakok. Mako baiasi rumah nan gadang, takanak tabia di dindiang, tabia suto panyariang lawah. Batirai balangik-langik, tabantang lapiak parmadani, bagambar singo makan urang, talelo kain jajakan. Tatagak marawa sirah, tonggak bapaluik cinai kuniang, di suduik talatak palaminan. Diapik banta suok kida, banta gadang urang namokan, baukia basaluak alai, pucuak paku galuang-galuangan. Aka Cino jangkau-jangkauan, camin kaciak bintang tatabua di tangah, marakuih camin di tapinyo, di tangah bacamin bulek, pancaliak adat di pusako. Itu manjadi kabasaran. Pakaian rumah tu namonyo.